Yaksi bodol CPIM mane corruption, criminal tei gunda bas. Phiyaba corruption, criminal tei gunda bas ni samungo sokomorkha hasteni lukurok. Chasalo Dolai Hangkorni Ambassa Circuit House o luajijak BJP ni Executive Committee ni seminar pandao kok sanani thangwi o kokrok sakha BJP ni haste probari MP Mahesh Sharma. 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi hasteni kebengnai bodolrokno ulkugo tonwi salbrumno chongbarini habao ongkhorjak hasteni ruling party BJP. Salbrumno hasteni joto hangkor burum burum BJP ni ojamarokno twiwi seminar panda khlaiwi tongo haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee tei BJP ni haste probari MP Mahesh Sharma. Abo hai kheno chasalo Dolai Hangkorni Ambassa Circuit House o khlaijakha Hangkorni BJP ojamarokno twiwi seminar panda. Pandao narwai wngwi manjakha BJP ni haste probari MP Mahesh Sharma tei haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. A salni seminar pandao manjakha Montri Manoj Kanti Deb, BJP Dolai Hangkorni achukphang MLA Porimol Debbarma, BJP ni salthang babai amchaini ojama Phonindra Nath Sharma, MP Rebati Tripura, haste BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia, MLA Sopon Das akosong. Pandao kok sanani thangwi BJP ni haste probari MP Mahesh Sharma sakha, yaksi bodol CPIM mane corruption, criminal tei gunda bas. Phiyaba corruption, criminal tei gunda bas ni samungno sokomorkha hasteni lukurok hinwi. दिलाने आया हूं कि नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में त्रिपुरा बहुत आगे जाने वाला है। पिछले 5 साल में त्रिपुरा में बदलाव आया है। विप्लव दा की सरकार में, मानिक दा की सरकार में काम हुआ है। अभी बहुत कुछ होना बाकी है। अभी बहुत थोड़ा सा काम हुआ है, क्योंकि पिछला 40 साल का डैमेज जो सीपीएम और कांग्रेस राज्य ने यहाँ किया था, उस राज्य को ठीक करने में, उस गंदगी को साफ करने में थोड़ा समय लगेगा। बहुत कुछ हुआ है। गरीबी की बात होती थी कि गरीब हटाएंगे, गरीबी हटाएंगे, नारा सुनते थे हम कि गरीबी हटेगी। क्या, कैसे हटेगी गरीबी? कांग्रेस और सीपीएम गरीबों की बात करते थे, लेकिन अपना लूट खसोट, बेईमानी, भ्रष्टाचार सब आप जारी रखते थे। कैसे हटेगी गरीबी? गरीब को क्या चाहिए? घर चाहिए। Pandao BJP ni haste probari MP Mahesh Sharma no karwi bo kok narwkha haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee no khobwi BJP ni kubun ojamarok. Ambassa ni simi Shekhor ni kokthum, Chini Khorang.